Grazie, ciao Kaled. Mi sono fatto un giro, mi sono fatta, ciao, a un po' di pensieri. Non mi ricordo che stavo dicendo. Non lo so, non mi ricordo. Ciao Andrea Pico, ciao. Thank you for following me, thank you so much. Thank you. Wiki, hi, Wiki. Follow me, Wiki, please. Follow me. Hi, yummy. Hi, yummy. Good morning, hi. In Italy is good night. Night. In Italy. Yummy, follow me, yummy, please. Ah, sì, sì. Praticamente mi sono fatto un giro nelle multi live. Per avere un po' di follower. Sakura san-ha. Love you. Arigatou, kosai mons. Arigatou. Arigatou. Arigatou, arigatou. Bene, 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 è andato bene. Arigatou, kosai mons. Arigatou. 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 Sì. Stavo a 950 follower. Miniman chrono 350. Arigatou, kosai mons. Arigatou. I love you. Ciao, Airo. Hi. Hi. Konnichiwa. Hi, Quintin. Hi. Where are you? Oh. Arigatou, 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 arigatou. Arigatou, kosai mons. Arigatou. Oh, I love you. Thank you. Arigatou, kosai mons. Arigatou. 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 YAMMY, THANK YOU, YAMMY, THANK YOU, ARIGATO, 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 NO, QUANDO I MEDONA NON HO PIUS SONNO, ARIGATO, ARIGATO, SPORTS, ARA neon if you have a gay, HUMMY, THANK YOU, ARIGATO, ARIGATO, AND THE PUMMY, THANK YOU, etiquette. come on guys please help me guys oh yummy thank you so much arigato i love you where are you from Tokyo Japan wow i love japan i love is my look is look japan kawahi kawahi you like my look yummy yes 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 I'm Italian but I also speak English